Dyma Uchafbwyntiau Uned 5. Oedd Lenny wedi cynhyrfu'r rhaglen braidd. Dwi'n gwybod be oedd hi'n drio wneud, chwaith. Ia! Lenny, beth ti'n neud? Chwarae gitar awyr, sef, yn syml, esgus bod ti'n chwarae roc ar gitar dychmygol, tra'n ei drifft os jump dros ben llestri fel hyn! Great! Yeah! Trio bod mor dda Glyn mewn gitar awyr o ddim yn rhaid, dall, dwan. Mae Eira wedi bod yn destun siarad wrth dwytha yma, ac oedd o'n bwnc ar y rhaglen di Sul hefyd. Mae wedi bod yn bwrw Eira. Chi di sylwi? Na. Wel, yna fwy o symud yn dyn Eira'n rar fi bod yma'n tu mam nag oedd yna fi i ddod lawr i fan hyn. Lwcus bod Tara Bethan yn y gegin efo geth di Sul i gadw trefn arno fo. Efo spinach a... Spigoglis, ie? Ie, spigoglis. Come on. Caws. Gwni ar teli fan. Caws ricotta yma, dim mayonnaise ydi hwn. Da ni yma'n Uned 5 di bod yn dilyn taith Ems o gwmpas y byd yn beicio mynydd, ac oedd Ems yn y studio di Sul, a dyma Uchafbwyntiau fo. Dyma un o'r pethau gorau am y rhaglen di Sul. Dwi'n dweud dim mwy, sbiwch ar hwn. Tara Bethan yn dangos i tattoos i ni. Dyma fo'r Henel Bandito. Hwna'n gret. So, ia, llofnod dad oedd just y pen a'r tash a'r llgadawn. Nes i adio'r het bach ymlaen, o'n i'n meddwl. Ie, hwna'n gret. A dwi eisiau cael El Bandito dan yma, ond o'n i'n methu mynd trwy'r poen i gyd ar un go. Chwarae teg. So, ia, na'n neud hwnna flwyddyn nesaf rhywbeth. Mae'n hogan dalentog a ffasiynol iawn, dydy. A dwi wedi cymryd chydig o dips gyn ni. Ydych chi'n meddwl? Mae dyn ni bagiau te oer y fyna. Nawr, yn ôl y sôn iawn, dyn nhw ddim yn ffasiynol nag yn cool, ond... Ydw ni'n. I can make it work. Sut gweithfeistr mae'r hidian yn neud yfad? Grandewch yn astyd ar y gan yma. Phantom of the Opera, right? Mi fydd y cwestiynau i ddilyn. A ma... O, fi wedi rhoi'r ateb yn y cwestiwn. Gan bod Ems yn y studio di Sul, rai Casialan sydd efo, a tudur athyn ni erbyn o, ac oedd y beics a'r hogiau'n crynu'r byn diwedd. Carabins! Oce, eiladau o lad drasod. Stop! Stop! Tudur! Stop! Reit. Wel, dyna ni rhaglen gyfforau arall o Uned 5 di bod. Cofiwch ymuno efo fi eto wsos nesaf am fwy o Uchafbwyntiau Uned 5.